lupa subscribe dan nyalakan loncengnya. Siapa? Hilang eh sakit giginya eh. Pindah lagi. Pegang. Lagi, Ma, lagi, Ma. Oh. Emma, Emma, Emma. Emma. Emma tunggu sini. Tahan. ya. Siapa nama kuali ini? Coba kita dak pulang. Apa beli? Emang yang kerok. Guys, terima kasih udah ikutin Yapa mandi bola ya. Ini subscribe-nya. Ini subscribe-nya, Ma. Jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya. Ya, guys. Dadah. Dadah. Dadah, guys. Dadah, guys. Dadah, guys.